Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, телекомпани Ир-ы эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст къуырийы дӕргъы ӕрцӕугӕ ахсджиагдӕр цаутимӕ зонгӕ кӕнынц нӕ уацхӕсджытӕ ӕмӕ Бязырты Стелла. Дыууынӕм июнь Хуссар Ирыстоны историйы уӕззау бонтӕй сӕ иу. Республикӕйы уагъд ӕрцыдысты мысӕн мадзӕлттӕ 1932 азы ирон адӕмы геноциды фӕдыл. Эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн азы кӕрон Мзиугомы ацы азы фӕззӕгмӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн сывӕллӕтты улӕфӕн лагерь. Аттестаттӕ ӕмӕ грамотатӕ хореографион скъола-студийы фыццаг рауагъдонтӕн уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Абон йе нусон бынатмӕ фӕндараст кодтой Тыджыты Аланы, кӕцы трагикон ӕгъдауӕй фӕмард Украинӕйы специалон ӕфсӕддон операцийы рӕстӕджы. Хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты президент Гаглойты Алан, тыхон структурӕты минӕвӕрттӕ, йе мхӕстонтӕ ӕмӕ ӕппӕт ӕввахс адӕм. Фыдохы митингы нысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, Алан кӕддӕриддӕр уыдис хӕларзӕрдӕ, ӕууӕнкджын ӕмӕ рӕстаг хӕлар. Тыджыты Алан специалон ӕфсӕддон операцийы райдианы фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ уыди хӕсты тӕмӕны, уыд цыппӕрӕм Уӕрӕсейы ӕфсӕддон базӕйы кусӕг. Дыууӕ азӕй фылдӕр уым цы службӕ кодта, райста дыууӕ хорзӕхы, Уӕрӕсейы Федерацийы стырдӕр хорзӕхтӕй сӕ иу Георгий Жуковы номыл майдан ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майдан. Ӕфсӕддоныл цыд 35 азы, ӕнӕ фыдӕй баззад ӕртӕ сывӕллон. Ацӕугӕ къуыри нӕ республикӕ банысан кодта нӕ бӕстӕйы историйы иууыл уӕззаудӕр цаутӕй сӕ иу, Хуссар Ирыстоны адӕмы геноциды бон. Ацӕугӕ ӕнусы дыууынӕм азты советон хицауад куы расидтысты ирон адӕм, уӕд Гуырдзыстоны къухдариӕгад не сфӕрӕзта ацы хъуыддаг ӕмӕ алы амӕлттӕй архайдтой басӕттын нӕ фыдӕлты ӕмӕ сӕ разы ӕрӕвӕрдтой хӕс, цӕмӕй нӕ ныццӕгъдой. Бирӕбӕрцӕй сын уӕды рӕстӕджы ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Гуырдзиаг меньшевикты къухтӕй фӕмард сты мингай ирон адӕм. Сӕ фылдӕр уыдысты сывӕллӕттӕ, сылгоймӕгтӕ, ас адӕм. Дыууынӕм июны ӕрвылаз дӕр нӕ республикӕйы мысынц уыцы цауты амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. 13 коммунары рухс нӕмттӕ рох не сты нӕ адӕмӕй. Ӕрвылаз дӕр дыууынӕм июны Хуссар Ирыстоны адӕмы геноциды бон республикӕйы къухдариуӕгад хицауады ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады кусджытӕ, зонадон интеллигенци ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ ӕрӕмбырд вӕййынц Згъудеры уӕлмӕрды. Хъайтартӕ ныгӕд кӕм сты, уӕд цы бынаты ӕмӕ уыдон цыртыл сӕвӕрынц дидинтӕ. Уацары бахауӕг 13 коммунары фехсыны истори, кӕцыты ӕхсӕн уыд 16 аздзыд лӕппу, ноджыдӕр у иу цау ирон адӕмы ныхмӕ Гуырдзыстоны архайдӕй. 1902 азы гуырдзиаг меньшевиктӕ 13 коммунары дардтой ныры рӕстӕджы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет кӕм ис, уыцы бӕстыхаймӕ ӕввахс хӕдзӕрттӕй сӕ иуы ныккӕнды. Дыууынӕм июны сӕумӕцъӕхӕй ахст адӕймӕгты ракодтой ныккӕндӕй ӕмӕ сӕ акодтой Цхинвалӕн скӕсӕнырдӕм Згъудеры уӕлмӕрдмӕ. Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй 1900 дыууынӕм азы ӕмӕ уый фӕстӕ азты трагедитӕ нӕ басастой Хуссар Ирыстоны адӕмы. Нӕ хистӕр фӕлтӕр кӕд царды уӕззау фӕндӕгтыл рацыдысты, уӕддӕр бафӕрӕзтой зындзинӕдтӕ, фӕуӕлахиз сты ӕмӕ 700 азӕй фылдӕры фӕстӕ сӕндидзын кодтам Аланты паддзахад, нӕ ӕнусон ӕмцӕдисон Уӕрӕсейы ӕххуысы фӕрцы, банысан кодта президент Гаглойты Алан ирон адӕмы геноцидыл 104 азы сыххӕсты фӕдыл ӕрсидты. Ацы геноциды амӕттӕгтӕ кӕцы бацӕттӕ кодтой ӕмӕ йӕ сӕххӕст кодтой официалон Гуырдзыстоны хицауады къухдариуӕгады амындмӕ гӕсгӕ ӕмӕ комкоммӕ хайадистӕй систы дӕсгай мин ирӕттӕ, кӕцытӕн сӕ фылдӕр уыдысты сывӕллӕттӕ, сылгоймӕгтӕ ӕмӕ ацӕргӕ адӕймӕгтӕ. Гуырдзиаг лӕгмӕрты къухтӕй цагъды фесты нӕ адӕмы иу хай ӕмӕ йӕ аххосаг та уыд ирӕттӕ кӕй уыдысты ӕмӕ сӕ райгуырӕн зӕххыл сӕрибарӕй цӕрын ӕмӕ фӕллой кӕнын кӕй фӕндыд, уый. Знӕгтӕ басыгътой нӕ хъӕутӕ, ныппаплой кодтой ӕмӕ фӕдавтой адӕмы исбон, сӕхи та сын цӕгатмӕ фӕсырдтой. Нӕ адӕмӕй рохы никуы уыдысты Гуырдзыстоны меньшевикты фыдракӕндтӕ. Абоны онг дӕр Гуырдзыстоны хицауад нӕ разы кӕны ирон адӕмы геноцид банымайыныл. Уымӕй уӕлдай архайынц, цӕмӕй дунейы адӕмтӕ ма базоной 1990 азты трагикон цауты рӕстӕджы Гуырдзыстон адӕймагады ныхмӕ цы фыдракӕндтӕ сарӕзта, уыдон. Абон Хуссар Ирыстон фидар ӕмӕ ныфсджынӕй кӕсы йӕ фидӕнмӕ, фӕлӕ рӕстӕджы цыд нӕ сабыр кӕны историон рыст нӕ адӕмы зӕрдӕтӕ. Мах араздзыстӕм ӕппӕт дӕр, цӕмӕй дунейы адӕм базоной 1990 азты трагикон цауты тыххӕй ӕмӕ дунейы ӕхсӕнады ӕрдыгӕй нымад ӕрцӕуа нӕ адӕмы ныхмӕ Гуырдзыстон цы геноцид сарӕзта, уый, банысан кодта Хуссар Ирыстоны президент. Хуссар Ирыстоны байгом ӕрцыд Уӕрӕсейаг историон ӕхсӕнады минӕварад. Ацы зонадон-ӕхсӕнадон организацийы сӕйраг нысан у паддзахадон архайджытӕ, ахуыргӕндтӕ ӕмӕ истори уарзджытӕ ӕрбаиу кӕнын. Ацы цаумӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыд Уӕрӕсейаг историон ӕхсӕнады разамынады сӕрдар, фонд Фыдыбӕстӕйы историйы ӕххӕстгӕнӕг директор Гаккуты Руслан. Уый йӕхимӕ райста нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Дыууӕ фарс ӕрдзырдтой ахсджиаг фарстытыл, кӕдон баст сты ацы проекты размӕцыдимӕ. Фембӕлды тыххӕй лӕмбынӕгдӕр Коцты Зӕринӕйы репортаж. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейаг историон ӕхсӕнады минӕварад байгом кӕныны фӕлгӕтты президент Гаглойты Алан фембӕлд Уӕрӕсейаг историон ӕхсӕнады разамынады сӕрдар, фонд Фыдыбӕстӕйы историйы ӕххӕстгӕнӕг директор Гаккуты Русланимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕгас загъта уазӕгӕн ӕмӕ банысан кодта, ӕххӕстгонд цы проект цӕуы, уый нысаниуӕг. Рады вас видеть в Южной Осетии. Знаю, что приехали с такой благородной миссией. Вчера прошло учредительное заседание представительства Российского исторического общества в Южной Осетии. Сразу хочу отметить, что с нашей стороны всегда можете рассчитывать на содействие и поддержку. По-любому. Это наше общее дело, тем более сегодня в такой сложный период. Мы видим, что пытаются переписать нашу историю, подменить наши понятия, наши ценности. Но я больше чем уверен, что мы вместе это сделать никому не дадим. Как народ Южной Осетии, так и руководство республики делает все возможное, чтобы сохранить нашу историю. Мы на государственном уровне всегда отмечаем даты, которые были государственными праздниками советское время. Ценим ту общую историю. Наши отцы, наши деды вместе проливали кровь, вместе отстояли нашу общую большую родину. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизы сӕрыл ирон ӕмӕ уырыссаг адӕм иумӕ тох кодтой фӕрсӕй-фӕрстӕм. И у нас самое плотное взаимодействие с нашим стратегическим партнером Российской Федерации. Причем хочу это по всем направлениям. По линии образования, по линии спорта. На уровне государства подписаны более 140 межгосударственных договоров и соглашений. Поэтому очень приятно, что открывается представительство в Южной Осетии. Еще раз хочу подчеркнуть, что мы всегда готовы стать рядом и поддержать, чтобы общество развивалось. И тем самым мы будем укреплять нашу историю, чтобы передать в будущем нашим будущим поколениям. Гаккуты Руслан дӕр йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ йын тынг ахсджиаг у, цӕмӕй ацы проект ӕххӕст ӕрцӕуа кӕронмӕ. Я уверен, что представительство, которое вчера учредительное собрание состоялось, будет важным членом команды Российского исторического общества, которое все свои основные усилия направляет на историческое просвещение, на защиту исторической правды, на противодействие фальсификациям. Уыимӕ иумӕ ма уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕфсис хуссарирыстойнаг историктӕн сӕ бон кӕй суыдзӕн проекты фӕлгӕтты профессионалон ӕгъдауӕй размӕ цӕуын ӕмӕ ног зонындзинӕдтӕ исын. Я убежден, что вот такая дружная совместная работа, она позволит и многим историкам из Южной Осетии профессионально развиться, получить новые знания и принять участие в тех проектах, которые Российское историческое общество реализует, в том числе и на международном уровне. Уый ма банысан кодта, минӕварад бакӕныны фӕдыл организацион фарстыты сценӕсты ӕххуыс кӕй бакодта Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны минӕварад нӕ минӕвар Гасситы Знауыр ӕххуысӕй. Хотел бы также отметить ту большую помощь, которую оказали многие наши коллеги при организации представительства и посольства Республики Южная Осетия в Российской Федерации. Лично Знаур Николаевич Гассиев очень помогли вот в этом деле. И мы Очень ценим этот вклад. Фембӕлды рӕстӕджы президент Гаглойты Алан Гасситы Знауыры схорзӕхджын кодта Хӕлардзинады орденӕй республикӕйы ӕддагполитикон курс размӕ кӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй. Поздравляю. Заслуженная награда Спасибо вам, дальше служу Осетии. Фембӕлды кӕрон йӕ хайадисджытӕ кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Ахсджиаг проект, кӕцы нӕ республикӕйы сывӕллӕттӕн ӕмӕ уазджытӕн фадат ратдзӕн сӕ сӕрдыгон улӕфты бонтӕ пайдаимӕ ӕрдзы хъӕбысы арвитынӕн. Дзауы районы Мзиугомы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц лагеры арӕзтадон куыстытӕ. Улӕфӕн базӕ арӕзт ӕрцыд нӕ бӕстӕ иууыл рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иуы, кӕцы популярон уыд Советон Цӕдисы рӕстӕджы. Ам арӕзт ӕрцыд алцы ӕппӕт дӕр ныры дуджы домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, уыцы фадӕттӕ. Аразджытӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй объект эксплуатацимӕ ратдзысты ацы азы октябры мӕйы. Нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ нын радзурдзӕн, цы этапыл сты ныртӕккӕ арӕзтадон куыстытӕ. Дзауы районы Мзиуы комы сывӕллӕттӕн улӕфӕн лагеры арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц графикӕй раздӕр. Ам арӕзтадон куыстытӕ нывӕстмӕ гӕсгӕ хъуамӕ фӕуой ацы азы октябры мӕймӕ. Фӕлӕ гӕнӕн ис ӕмӕ объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа ӕмгъуыдӕй раздӕр. Ӕппӕт вазыгджын куыстытӕ ныридӕгӕн фесты ӕмӕ ныр та куыст цӕуы ламинат ӕмӕ сантехникӕ сӕвӕрыныл. На данном этапе идут уже к завершению все ремонтно-отделочные работы во всех зданиях. Еще идет параллельная установка мебели, оборудования, то есть уже заключительные этапы вот, подготовки объектов. Скоро начнется, уже планируется уборка помещений непосредственно. Во всех зданиях идет установка мебели, расстановка оборудования. И все, скоро все ну, здания будут готовы к уборке помещений непосредственно. Все коммуникации уже давно проведены, сделаны. То есть все, что касается всех инженерных сетей, все подключено. Все черновые работы были уже сделаны. Ныры рӕстӕджы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны объекты алыварс территорийы хӕрзарӕзт скӕнын, афтӕ ма фӕуд кӕнынц рухсытӕ саразыны куыст дӕр. Стыр куыст баконд ӕрцыд цъӕх зонӕтӕ саразыныл. Ӕмӕ ӕппӕт ныссагътой 102 нӕзыйы талатӕ. Ацы хихджын бӕлӕстӕ хуымӕтӕджы мийаг нӕ равзӕрстой. Уыдон аивӕй рафидаудзысты комы ландшафтимӕ, уымӕн ӕмӕ ӕнӕкъӕм Зигомы зайынц нӕзытӕ. Цӕмӕй талатӕ хуыздӕр схӕцой, уый тыххӕй сын мӕр ӕрбаластой Цхинвалы районы Иры хъӕуӕй. Ам ныссагътой сӕрмагонд кӕрдӕджы мыггаг дӕр, кӕцы цӕстытӕн хӕсдзӕн ӕхцондзинад азы алы афоны дӕр. Из наружных работ уже идет последняя стадия работ по благоустройству, именно подготовка проезжих частей под асфальт, вот, заключительные этапы по благоустройству. Это вот, все, это вот основная фаза работ, которую еще предстоит сделать до завершения объекта. Улӕфӕн база, кӕцыйы уыдзӕн 150 бынаты, ис Дзауы районы рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иу. Советон дуджы стыр нысаниуӕг кӕмӕн уыд, уыцы туристон база Мзиугомы бынаты. Лагеры уыдзӕн фондз фынӕйгӕнӕн ӕмӕ иу та административон бӕстыхай. Иу та сӕрмагондӕй арӕзт цӕуы, йӕ ӕнӕниздзинад ӕмбӕлонагыл кӕмӕн нӕу, ахӕм сывӕллӕттӕн. Афтӕ ма ам дӕр арӕзт цӕуынц спортивон фӕзуӕттӕ, беседкӕтӕ ӕмӕ амфитеатр, кӕцыты арӕзтад кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Музыкӕ, националон хореографи ӕмӕ нывкӕнынады аивад Аивӕдты паддзахадон лицейы уагъд ӕрцыдысты фӕлварӕнтӕ. 11 азмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ цы базыдтой, уыцы зонындзинӕдтӕ равдыстой сӕ ахуыргӕнджыты ӕмӕ уазджыты раз. Уыдон сӕ арӕхстдзинад равдыстой националон кафты, фортепианойыл музыкалон уацмысты хӕст кӕнынӕй, афтӕ ма нывкӕнынадӕй. Сӕ фылдӕр фӕлварӕнтӕ радтой иттӕг хорз нысӕнттыл, ныр сӕм разӕй та ӕнхъӕлмӕ кӕсынц уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуыны фӕлварӕнтӕ. Зынгӕ советон композитор Арно Бабаджаняны зындгонд уацмыстӕй сӕ иу фыст ӕрцыд Сомихы адӕмы геноцидыл. Уацмысы музыкалон зӕлтӕ ахизынц уӕнгты ӕмӕ сӕм адӕймаджы фӕфӕнды хъусын ӕппынӕдзух. Фортепианойы клавишӕтыл арӕхстджынӕй змӕлынц профессионалон пианисткӕ нӕ, фӕлӕ Колыты Аксойы номыл аивӕдты паддзахадон лицейы музыкалон аивады хайады рауагъдоны ӕнгуылдзтӕ. Ӕмӕ ацы мадзал сфӕлдыстадон нӕу, фӕлӕ у рауагъдон фӕлварӕн. Это был мой выбор. В начале года я своей учительнице по музыке Дерасе Кустаевне предложила сыграть это произведение, сказала, что оно мне очень нравится, и она, конечно же, меня поддержала. Мӕнӕ адон та сты нывкӕнынады аивады хайады рауагъдонты куыстытӕ. Уыдоны бӕрӕгӕй зыны ирон адӕмы культурӕ, хӕххон ирон хъӕуы куывд. Фыццаг бакастӕй нӕ зӕгъдзынӕ ӕмӕ ацы ныв у ахуыргӕнинаджы куыст. Профессионалон нывгӕнджыты хайады ахуыргӕнджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ рауагъдонтӕй бирӕтӕн ныридӕгӕн сты цӕттӕ нывгӕнджытӕ. Наши работы, наши выпускники, они очень серьезно подошли к своему экзамену. На очень высоком уровне работы выполнены. И можно сказать даже про некоторых, что некоторые уже готовые художники, молодые художники. И в конце мы выдадим им дипломы отделений, и с этими дипломами они могут даже уже преподавать в детских садах, в школах. Они готовые профессионалы. Аивӕдты лицейы хореографийы хайад у сӕйрагдӕртӕй сӕ иу. Бирӕ азтӕм национ хореографийыл сывӕллӕтты ахуыр кодта Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Быценты Геннадий. Ам ахуыр кодтой зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд-ы артисттӕй бирӕтӕ. Курдиатджын кафӕг ӕмӕ зындгонд ахуыргӕнӕджы хъуыддаг дарддӕр кӕны Геннадийы идӕдз нӕ республикӕйы сгуыхт артисткӕ Тедеты Валентинӕ. Мах экзамены равдыстам, Симд кӕчынӕн сӕвӕрдта Валентина Георгиевна. Мӕ уымӕн дӕр стыр бузныг мӕ, уӕлдай бузныг та Геннадий Шевидовичӕн. Кӕсы бахъардта адӕймагы, мӕ раудгас кодта афтӕ ирондзинад, кафт, мӕ уарзондзинад. Фӕлтӕрӕнтӕ чи иста ӕмӕ фӕлварӕнмӕ чи рбацыд, уыдон тӕрхонмӕ рауагъдонтӕ рахастой, 11 азы ам цы зонындзинӕдтӕ райстой, уыдон. Уыдон ма бацӕттӕ кодтой докладтӕ дӕр, кӕцыты ӕрдзырдтой зындгонд ирон музыканттӕ, нывгӕнджытӕ ӕмӕ хореографты цард ӕмӕ сфӕлдыстадон фӕндагыл. Самое достойное это то, что все работы созданы на ортодоксальных ценностях нашей страны. И все работы проникнуты, пронизаны и облюбованы той историей, на которой мы растем. Лицеисты знают истоки свои, лицеисты знают истоки и художественного творчества, кто стоял, Туганов. Лицеисты знают блистательных исполнителей. Мне очень трудно сейчас говорить, Геннадия Биченова, который вложил душу в лицеистах и дал понять, что осетинский народный танец «Симт» – это великое творение, и на этом великом творении можно расти, быть воспитанным и любить свою страну. Я хочу также отметить, что когда зарождалась школа, когда Лаврентий Павлович задумал создать школу своей мечты, первое, что он сказал, Государственный лицей искусств имени Аксо Колиева на осетинской тематике, на осетинских традициях и на любви к своей стране. Я думаю, Лаврентий Павлович смотрит с небес, радуется, понимает, что те основы, которые он заложил, они живут. Рауагъдонтӕ фӕлварӕнтӕ радтой иттӕг хорз нысӕнттыл. Ныр сӕм разӕнхъӕлмӕ кӕсы царды ног этап. Уыдонӕй иутӕ сӕ цард сбӕтдзысты сфӕлдыстадимӕ, аннӕтӕ равзардзысты ӕндӕр фӕндаг. Фӕлӕ куыдфӕнды ма уа, уӕддӕр ацы ахуырадон уагдоны цы зонындзинӕдтӕ райстой, уыдон семӕ баззайдзысты сӕ дарддӕры царды. Тыбылты Алыксандры номыл паддзахадон университеты ӕрсидтысты абитуриенттӕм ног ахуыры азмӕ сӕ документтӕ бадӕттынмӕ. Исӕн комиссийӕ куыст байдайдзӕн ног мӕйы фыццаг бонӕй. Абитуриенттӕн сӕ бон равзарын у уӕрӕх дӕсниӕдтӕ, куыд бюджетон, афтӕ коммерцион хайадты. Цы документтӕ хъӕуы бадӕттын ӕмӕ цы экзаментӕ хъӕудзӕн раттын, уыдон фӕдыл лӕмбынӕгдӕр Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Тыбылты Алыксандры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты исӕн къамис йӕ куыстмӕ ӕрӕвналдзӕн фыццӕгӕм июлӕй. 2024-ӕм 2025-ӕм ахуыры азты исӕн кампанийы фарстытыл лӕмбынӕг дзырд цыд ахуырадон советы, кӕцы уагъд ӕрцыд июны мӕйы райдианы. Абитуриенттӕн сӕ бон документтӕ бадӕттын уыдзӕн куыд боны, афтӕ фӕсаумӕ хайадтӕм дӕр. Боны хайадмӕ документтӕ бадӕттӕн уыдзӕн 12 дӕсныйады фӕдыл. Осетинский язык и литература вместе с русским языком. языком и литературой, отдельно русский язык и литература, английский язык с дополнительной специальностью немецкий язык, история, история международных отношений, медицинская биохимия, международная журналистика, педагогика и методика начального образования с дополнительной специальностью дошкольная педагогика, прикладная математика и информатика, промышленное и гражданское строительство, психология, экономика и управление на предприятии и юриспруденция. Вот эти 12 специальностей набираются на очное или дневное отделение. Боныхъӕдмӕ бюджетон бындурыл ахуырмӕ чи цӕудзӕн, уыцы фидӕны студенттӕ ахуыр кӕндзысты ӕнӕаргъӕй. Абитуриентты бахъӕудзӕн цыппар фӕлварӕны дӕттын. То есть никаких оплат там не предусматривается. Все дневное отделение у нас бесплатное. Сдают лица, поступающие на дневное отделение, сдают 4 экзамена. Из них первые три профильные предметы, а четвертый все поступающие на дневное отделение сдают осетинский язык. Это письменный экзамен в виде диктанта. Фӕсаумӕ ахуырмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыцы абитуриенттӕн сӕ бон уыдзӕн ахуыры дыууӕ хуызӕй сӕ иу равзарын, фӕсаумӕ хайады бюджетон кӕнӕ коммерцион бындурыл. В заочное отделение на бюджетной основе включены 7 специальностей. В основном это учительские профессии. Вот биология, дошкольная педагогика, психология, история, осетинский язык, литература, педагогика и методика начального образования, русский язык и литература, физическая культура. Вот здесь точно так же, как и на дневном отделении, совершенно бесплатное обучение на бюджетной основе. Государство берет эти расходы на себя. Другая часть специальностей на заочном отделении, такие как автомобили, автомобильное хозяйство, государственное муниципальное управление, международные отношения, промышленное и гражданское строительство, психология, фармация, юриспруденция и так далее. Всего 16 специальностей, они, значит, обучение будет проходить на коммерческой основе. Оплата утверждена ученым советом университета. Особых изменений с прошлым, по сравнению с прошлым годом нет. Чуть-чуть повысилась оплата на таких специальностях, как фармация и юриспруденция. Остальное практически как наименование специальностей, так и оплата остались теми же самыми, что и в прошлом году. Фӕсаумӕ хайады ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдон фӕлварӕнтӕ дӕттын нӕ бахъӕудзӕн, фӕлӕ фидӕны студенттӕн уагъд ӕрцӕудзӕн сӕйраг предметы фӕдыл аныхас кӕнын. Уӕлдӕр ранымайгӕ дӕсныйӕдты ахуырады хуызы фӕдыл паддзахадон университеты ахуыргӕндты совет сфидар кодта льготӕты ӕртӕ хуызы. Первый вид льгот. Вот лица, окончившие среднюю школу с золотой или серебряной медалью. Это раз. Лица, окончившие с отличием ПТУ или среднее специальное учебное заведение. А вот они сдают только один первый экзамен, основной. Если они при этом получают пятерку, то остальных, от остальных экзаменов они освобождаются и зачисляются на основе вот одного единственного экзамена. Если они получают 3 или 4, то они со всеми остальными абитуриентами сдают все остальные экзамены. Это первая льгота. Вторая льгота. Значит, без экзаменов практически зачисляются призеры республиканских олимпиад текущего года. То есть по тем предметам, которые являются профильными на той специальности, куда они идут. Это вторая льгота. И третья касается тех, кто поступает на такую специальность, как физическая культура. Значит, мастера спорта и кандидаты в мастера спорта, которые вот пожелают поступать туда, они освобождаются от нормативов. Нормативы у нас установлены по легкой атлетике, по гимнастике. Они сдаются до вступительных экзаменов и прошедшие их потом допускаются к экзаменам. Хицӕндзинӕдтӕ ис ӕхсӕнадӕмон журналистикӕйы факультетмӕ ахуырмӕ бацӕуыны дӕр. Фӕлварӕнты размӕ абитуриенттӕн уагъд ӕрцӕуы сфӕлдыстадон конкурс. Ныффыссынц чысыл эссе кӕнӕ сочинени, ӕмӕ куыст нымад кӕмӕн ӕрцӕуы, уыдон уагъд ӕрцӕуынц фӕлварӕнтӕм. Документы, заявления в частности, мы начнем принимать с 1 июля. Будут приниматься до 15 июля. С 15 июля начинаются вступительные экзамены. Вот в связи с особенностями поступления на международную журналистику, там до 12 июля, потому что до экзаменов надо успеть провести творческий конкурс. И что касается заочного заочного отделения на коммерческой основе, там еще дальше до 20 июля можно будет сдавать. Паддзахадон университетмӕ ахуырмӕ бацӕуыны курдиатимӕ иумӕ бадӕттын хъӕуы аттестат кӕнӕ колледж кӕнӕ техникум фӕуыны фӕдыл диплом дӕр, ӕхсӕз фотонывы ӕртӕ-цыппар гуырахстимӕ, паспорты халдих ӕмӕ ӕфсӕддон бардзинады фӕдыл документ. Документы все будут приниматься в помещении приемной комиссии. Как вы знаете, приемная комиссия находится на первом этаже здания общежития университета. Адрес улица Путина, 1 для тех, кто никогда здесь не был. Если кого-то заинтересует более подробная информация, нюансы какие-то, всегда можно зайти в интернет. Значит, сайт Юго-Осетинск, официальный сайт Юго-Осетинского государственного университета, значит, раздел «Абитуриенту». У нас там будет и вот это объявление о приеме, о котором я сегодня говорю, там и будут правила, там и какие документы, куда, в какие сроки и так далее. Всегда можно поинтересоваться, и мы вас ждем. Добро пожаловать. Исӕн къамис йӕ куыст кӕны паддзахадон университеты ӕмдзӕрӕндоны бӕстыхайы. Культурӕйы министрады цур хореографион скъола-студийы рауагъдонтӕн ацӕугӕ къуыри цытджын ӕгъдауӕй радтой аттестаттӕ. Скъола ногӕй куы скуыста, уӕдӕй фӕстӕмӕ ацы рауагъдонтӕ сты фыццӕгтӕ. Рауагъдонтӕй бирӕтӕ сфӕнд кодтой сӕ дарддӕры цард аивадимӕ сбӕттын. Уыдонӕн арфӕйы ныхӕстӕ загътой сӕ ахуыргӕнджытӕ, афтӕ ма культурӕйы министр Зӕгъойты Рада. Нӕ республикӕйы культурӕйы министрады цур паддзахадон хореографион скъола-студийы рауагъдонтӕн уагъд ӕрцыд нысаниуӕгджын цау. Уыдонӕн цытджын ӕгъдауӕй лӕвӕрд ӕрцыдысты скъола каст кӕй фесты, уый тыххӕй бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Ӕвзонг кафджытӕн арфӕ ракодтой сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ, зӕрдиаг ныхӕстӕ сын загъта культурӕйы министр Зӕгъойты Рада дӕр. Я вас поздравляю с завершением учебы. Впереди у вас взрослая жизнь, я очень надеюсь, интересная. Я очень надеюсь, что вы, каждый из вас найдет свое место в жизни, каждый из вас будет успешен. Ахуыры рӕстӕджы рауагъдонтӕй алчидӕр рацыд хореографи аивад сахуыр кӕныны фӕндагыл. Ацы хъуыддагӕн ӕвдисӕн сты хорзӕхджын цы бирӕ дипломтӕ ӕмӕ грамотатӕ ӕрцыдысты, уыдон. Культурӕйы министр банысан кодта, зӕгъгӕ, хореографион скъола ссис республикӕйы аивадӕн кадртӕ цӕттӕгӕнӕн куырдадз. Нам как-то очень горестно с вами расставаться, потому что этот коллектив, который достойно представлял на протяжении двух последних лет, сколько интересных мероприятий, сколько интересных фестивалей, откуда вы всегда возвращались с триумфом, с большим успехом. Зӕгъойты Рада ма банысан кодта, ахуыргӕнджытӕ стыр куыст кӕй бакодтой, уый, ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта скъола-студийы директор Майя Четионӕн, ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ныййарджытӕн дӕр. Мадзалы фӕуды культурӕйы министр ӕрӕмбырдуӕвджытӕн фехъусын кодта, бирӕ рӕстӕг кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, ахӕм ӕхсызгон хабар. 35 азы фӕстӕ ныр хореографион скъола-студийӕн фӕзындзӕн сӕхи бӕстыхай. 35 сложных лет при полном отсутствии условий. Мельс Мухтарович тоже в сложнейших условиях. Вот люди, которые в коллективе работают давно, они подтвердят, что с первого дня никогда просто не было. И я очень надеюсь, что эти трудности наконец закончатся после того, как этот коллектив обретет свое здание. Сымах фыццаджыдӕр хӕсджын стут адӕймаджы хорз миниуджытӕ бахъахъхъӕнын, банысан кодта Майя Четион. Нӕ республикӕйы адӕмон ахуыргӕнӕг Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Абхазы сгуыхт артисткӕ кафджыты ӕвзонг фӕлтӕрӕн загъта дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Фыццагдӕр мӕ фӕнды, что вот хорз адӕм, стӕй вот дзӕбӕх хорз кафджытӕ мӕ нӕниз уӕд. Мӕ вот хорз адӕм. Я вот это хочу пожелать вам. Нӕниз уӕд, мӕ хорз адӕм, хорз лӕгтӕ, мӕ хорз чызджытӕ. Рауагъдонтӕй бирӕтӕ сфӕнд кодтой сӕ дарддӕры цард аивадимӕ сбӕттын. Ныр кафты аивады уыдонӕн байгом сты ног фадӕттӕ ӕмӕ уавӕртӕ. Мадзалы рӕстӕджы уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй. Валер Сӕрмӕт. Успехов, Сӕрмӕт. Уый фӕстӕ ӕвзонг кафджытӕн цытджын уавӕры лӕвӕрд ӕрцыдысты скъола-студи каст фӕуыны тыххӕй бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Хореографион скъола-студи национ хореографийӕн фидӕны кадртӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл йӕ куыст сног кодта дӕсгай азты ӕгуыст фӕуыны фӕстӕ. Ӕвзонг кафджытӕ ныридӕгӕн сӕ арӕхстдзинад ӕнтыстджынӕй равдисынц куыд республикӕйы, афтӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр алыхуызон культурон мадзӕлтты. Ахӕм уыдысты къуыри дӕргъы ӕрцӕугӕ цаутӕ хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.